Ih zanc mv diuh gouv heuc Ju-Hungh Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, norm laangz yiem nitv jienv domh ndoqv hlen. Norm laangz maaih norm miuc nor, norm miuc maaih norm domh mang nor. Norm mang naaic benx zuqc loz-hnoi nyei domh mang, maaih hnyangx-jeiv daaih lauh ndaauv haic aqv. Norm mang naaic maaih daaih lauh ndaauv haic aqv. Norm laangz nyei mienh, die, maa, ong, gux, ziex dauh yaac maiv hiuv duqv gorngv norm mang naaic haaix dauh zoux daaih. Benx zuqc die, maa, ong, gux haaix dauh cuotv seix daaih yaac buatc norm mang aqv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv norm mang yiem haaix daaih. Norm laangz nyei mienh yietc doic zunh mbuox yietc doic gorngv, norm mang naaic maaih lingh singx haic. Gorngv hnangv mienh waaic mienh, hmien hnyouv doqc mienh nor, daaih mborqv norm mang, mborqv ndongc haaix yaac mv haih mbui. Benx zuqc norm mang naaic oix zuqc mienh longx mienh daaih mborqv cingx daaih haih mbui. Liuz gorngv hnangv mv maaih haaix dauh mienh daaih mborqv norm mang, liuz norm mang ninh ganh haih mbui nor aqv. Benx zuqc norm mang ninh box guaix, siec hnoi nyei lungh ndiev haih cuotv mv benx nyei sic. Norm laangz maaih buonc mienh nor yiem wuov ndiev laangz dueiv. M'buonc mienh naaic zoux die wuov dauh daic mingh lauh aqv. Zengc ninh nyei maa caux i dauh fu'jueiv. Ninh nyei fu'jueiv maaih i dauh, maaih dauh dorn caux maaih dauh sieqv. Dorn wuov dauh benx houh saeng aqv. Ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 19 hnyangx aqv. Ninh nyei muoc wuov dauh corc se faix nyei, jangx-jangx duqv 10 hnyangx hnangv. Ninh mbuo maiv maaih ndau-deic daaih, oix zuqc mingh zorqv mbiauz maaic maaiz hnaangx nyanc. Zoux gau ninh nyei maa yaac gox aqv. Ninh nyei dorn yaac hlo benx houh saeng aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nyei maa oix zuqc yiem biauv dorh ninh nyei muoc. Ninh ganh hnoi-hnoi oix zuqc mingh zorqv mbiauz daaih maaiz hnaangx nyanc. Maaih hnoi nor, ninh nyei muoc ceuv oix zunc jienv ninh mingh nzaeng nzangv zorqv mbiauz. Wuov nzunc hnoi ninh maiv haih fungc zoux aqv, maiv noic horh aqv. Oix zuqc bun ninh nyei muoc caux jienv ninh mingh nzaeng nzangv zorqv mbiauz yiem wuov ndiev domh ndoqv. Ninh mbuo i muoz nzaeng nzangv mingh taux wuov ndiev domh ndoqv gu'nyuoz, yietc hnoi aanx aqv yaac zorqv maiv duqv yietc dauh mbiauz. Ninh mbuo nzaeng jienv nzangv mingh gau taux wuov ndiev domh njang-maeng. Naaic norm njang-maeng naaic ga'ndiev maaih jiu-hungh yiem jienv ga'ndiev. Naaic norm ziangh hoc maaih jiu-hungh ga'ndiev mangc faaux buatc ninh mbuo i muoz. Naaic dauh jiu-hungh ziouc ziouh wuom mingh fatv deix mangc. Ninh ziouh mingh taux fatv deix ziouc mangc buatc deix i muoz. Naaic dauh jiu-hungh maiv gaengh buatc jiex ninh nyei muoc, benx zuqc ninh nyei muoc jangx-jangx ceuv gan jienv ninh nyei gorx daaih ih hnoi naaiv daauh hnoi. Naaic dauh jiu-hungh buatc ninh nyei muoc gengh se nzueic gau, maiv gaengh buatc jiex fu'jueiv ndongc naaic nyei nzueic. Naaic dauh jiu-hungh ziouc daaux nqaang mingh mbuox jienv ninh nyei auv daaih caux jienv mangc. Benx zuqc naaic deix i hmuangv jiu-hungh dorng jaa daaih lauh ndaauv haic aqv, yaac maiv maaih yietc dauh fu'jueiv. Ih hnoi ninh mbuo buatc naaic dauh fu'jueiv gengh se nzueic gau, ninh mbuo ziouc mueic gieqv oix longc dauh fu'jueiv benx ninh mbuo nyei fu'jueiv aqv. Ninh mbuo i muoz lorz mbiauz zorqv yietc hnoi hmuangx yaac zorqv maiv duqv yietc dauh mbiauz. Zoux gau hmuangx aqv, ninh mbuo i muoz nzaeng jienv nzangv nzuonx biauv aqv. Naaic deix i hmuangv jiu-hungh buatc liuz naaic dauh fu'jueiv sieqv, liuz ninh mbuo ziouc daav za'eix zoux maiv benx nyei sic aqv. M'muonz hmuangx bueix njormh nyei ziangh hoc, m'norm laangz yietc laangz mienh bueix njormh sekv nzengc mingh, ziouc haiz m'norm mang yiem wuov miuc mbui deng, deng deix mbui. Mbui duqv go gau, yietc laangz mienh haaix dauh yaac haiz nzengc. Norm mangv mbui liuz siec nzunc nor. Lungh njang daaih naaic laangz mienh naaic, haaix dauh yaac naaic nzengc. Haaix dauh yaac gorngv ninh mbuo maiv duqv mingh mborqv naaic norm mang. Ninh mbuo yietc laangz mienh ziouc mingh naaic norm miuc mingh naaic hlo siangx. Mingh naaic gaax hlo siangx buatc haaix dauh daaih mborqv naaic norm mang. Hlo siangx mbuox ninh mbuo gorngv naaic se maiv maaih haaix dauh daaih mborqv naaic norm mang, weic zuqc naaic norm mang se daaih box guaix. Hlo siangx ziouc mbuox yietc laangz mienh gorngv, heuc ninh mbuo mbenc ziangx ga'naaiv biaux mingh yiem hlang nyei dorngx. Ih zanc siec hnoi nyei lungh ndiev haih maaih lungh duih mbiungc borngz mbuo borngz nziaaux, haih maaih wuom daaih yiem laangz nyei nor. Wuov nzunc hnoi yietc laangz mienh tengx jienv jaax bienh ga'naaiv faaux wuov giec zorng hlang nyei dorngx yiem jienv aqv. Wuov nzunc hnoi ziouc taux buo hnoi wuov hnoi, ziouc jieqv lungh jieqv ndau nyei borngz mbuo borngz nziaaux nyei daaih. Lungh ziouc duih mbiungc aqv. Duih gau maiv haih dingh buo hnoi buo muonz, zoux gau wuom wuov domh ndoqv nyei wuom camv camv jienv daaih, camv gau ziouc yiemx ninh mbuo nyei laangz aqv. Benx zuqc ninh mbuo bienh jienv ga'naaiv biaux mingh yiem hlang nyei dorngx, ninh mbuo ziang naaic maiv zuqc wuom yiemx. Mv baac ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo nyei dungz njoh jai-zeix, haaix nyungc yaac zuqc wuom yiemx nzengc. Wuom yiemx gau taux siec hnoi wuov hnoi, ziouc borngz mbuo borngz nziaaux nyei daaih. Ziang naaic zorqv m'dauh fu'jueiv sieqv buonc jienv mingh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nyei maa caux ninh nyei gorx tiux deic dongz nyei, haaix ndau yaac lorz maiv buatc. Lorz tin lorz deic nyei yaac lorz maiv buatc. Ninh mbuo zueiz jienv wuov nyiemv aqv loh. Zoux gau wuom haapv nzengc mingh, yietc laangz mienh tengx jienv jaax lorz, yaac lorz maiv buatc aqv. Maiv hiuv duqv gorngv naaic dauh fu'jueiv sieqv yiem haaix ndau mi'aqv. Lorz gau ninh mbuo i dorn-maac maiv noic horc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh wuov miuc naaic hlo siangx. Hlo siangx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyei fu'jueiv sieqv yiem longx nyei. Benx zuqc ninh mbuo nyei fu'jueiv sieqv zuqc jiu-hungh dorh mingh zoux jiu-hungh sieqv yiem wuov ga'ndiev jiu-hungh dinc mi'aqv. Ninh nyei maa haiz hlo siangx gorngv mbuox liuz, ziouc hnyouv mun daaih longc qaqv nyei nyiemv. Ninh mbuo maiv haih noic duqv ninh nyei sieqv nzuonx daaih aqv. Zoux gau ninh nyei maa nzauh daaih maiv nyanc hnaangx. Zoux gau camv hnoi daaih ninh nyei maa ziang naaic butv baengc mi'aqv. Naaic dauh dorn maiv haih hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh nyei muoc yaac dingx laaih mingh. Ninh nyei maa yaac butv baengc mi'aqv. Zoux gau ninh maiv hiuv duqv oix hnangv haaix nor aqv. Ninh ziouc hnamv gorngv ninh cuotv seix daaih, ninh maiv gaengh zoux jiex waaic nyei sic. Ninh se zoux longx nyei sic hnangv, fiou fim nyei sic hnangv. Ninh ziouc hnamv oix mingh mborqv gaax naaic norm mang mbui nyei fai maiv mbui. Gorngv hnangv ninh mborqv duqv mbui nor, ninh oix mborqv ndanc taux gu'nguaaic lungh mangc gaax, gu'nguaaic lungh haih tengx ninh nyei fai maiv haih tengx. Ninh hnangv naaic nor hnamv liuz, ninh ziouc mingh wuov miuc mborqv mang aqv. Ninh ziouc mingh taux wuov miuc, mingh seix mborqv mang mangc gaax. Ninh mingh taux wuov, ninh ziouc seix mangc gaax, daauh nzunc ninh ziouc hengx hengx nyei mborqv. Yietv mborqv mang hnangv, mang ziouc mbui gau, mbui buangv laangz nzengc mingh. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh haih mborqv duqv mang mbui nyei. Da'nyeic nzunc, da'faam nzunc mingh wuov douc ninh ziouc nongc nzengc domh qaqv mborqv. Mborqv mang mbui daaih, mbui gau, mbui ndanc taux lungh, ndanc taux ga'ndiev ndau-ndiev, ndanc taux ga'ndiev jiu-hungh nyei dinc mingh. Naaic dauh dorn ziouc maiv dingh maiv hitv nyei longc qaqv mborqv. Mborqv ndanc gau gu'nguaaic lungh, nyutc daaix hungh ziouc yiem maiv orn aqv. Nyutc daaix hungh ziouc njiec ga'ndiev daaih paaiv aqv. Nyutc Daaih Hungh njiec taux ga'ndiev Juqv Hungh nyei dinc mingh, naaic gaax Juqv Hungh, Weic haaix diuc cingx daaih hnangv naaiv nor zoux cuotv naaiv nyungc sic daaih? Juqv Hungh gorngv, Yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih duqv 500 hnyangx aqv. Yie mbuo fiou fim zoux longx nyei sic hnangv. Weic haaix diuc yie mbuo i hmuangv cingx daaih maiv haih maaih fu'jueiv? Meih yiem gu'nguaaic lungh, weic haaix diuc meih cingx daaih maiv buatc, meih cingx daaih maiv tengx yie mbuo? Meih benx haaix yietc dauh Nyutc Daaih Hungh ndongc naaic nyei henv, ndongc naaic nyei hlo? Zoux haaix nyungc meih cingx daaih maiv buatc yie mbuo, maiv tengx yie mbuo? Naaic dauh Juqv Hungh ziouc guaix Nyutc Daaih Hungh aqv. Nyutc Daaih Hungh haiz liuz ninh ziouc maiv noic horh aqv. Ninh ziouc paaiv gorngv, Gorngv hnangv meih mbuo i gox oix longx sic nyei ziangh hoc aqv, oix zuqc dorh mienh nyei fu'jueiv sieqv nzuonx baamh gen mingh bun jienv ninh mbuo. Yie laengz guangc meih mbuo nyei zuiz. Yie laengz tengx meih mbuo. Nyutc Daaih Hungh hnangv naaic nor gorngv liuz, ziang naaic huaax sin dingx laaih mi'aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic dauh fu'jueiv sieqv zuqc Juqv Hungh nimc daaih duqv 3 hnoi 3 muonz aqv. Mv baac naaic dauh fu'jueiv sieqv corc se maiv gaengh fingx, corc se bueix jienv wuov nyei. Naaic deix i hmuangv Juqv Hungh maiv doic Nyutc Daaih Hungh daaih, weic zuqc naaic deix i hmuangv nyei zuiz gengh se hlo haic. Ninh mbuo oix zuqc muangx Nyutc Daaih Hungh gorngv. Ninh mbuo oix zuqc dorh fu'jueiv sieqv nzuonx baamh gen mingh bun ninh nyei maa caux ninh nyei gorx aqv. Gu'nguaaic baamh gen nyei lungh ndiev benx zuqc lungh muonz nyei ziangh hoc. Wuov nzunc hnoi ziouc borngz mbuo borngz nziaaux nyei daaih, ziouc buonc jienv dauh fu'jueiv sieqv nzuonx biauv mingh bueix jienv ninh nyei coux longx-longx wuov aqv. Ninh nyei maa caux ninh nyei gorx ciepv buatc a'hneiv gau, ziouc tiuv jienv mingh hemx naaic dauh fu'jueiv sieqv aqv. Naaic dauh fu'jueiv sieqv ziouc fingx daaih, hnangv jaax bueix njormh nyie daaih nor. Ninh ziouc maiv hiuv gorngv ninh nyei maa caux ninh nyei gorx nyiemv haaix nyungc, zoux haaix nyungc cingx daaih ndongc naaic nyei a'hneiv, ndongc naaic oix zuqc longc qaqv nyei nyiemv. Ninh ziouc maiv hiuv duqv aqv. Wuov nzunc hnoi naaic deix i gox Juqv Hungh oix zuqc faaux gu'nguaaic Nyutc Daaih Hungh wuov mingh laengz ninh mbuo nyei zuiz aqv. Ninh mbuo ziouc mingh taux gu'nguaaic Nyutc Daaih Hungh wuov. Nyutc Daaih Hungh ziouc gorngv, Meih mbuo i hmuangv zoux dorngc sic hlo haic. Mv baac meih mbuo i hmuangv haih goiv yienc hnyouv daaih, zoux longx daaih. Yie laengz bun meih mbuo i hmuangv haih maaih fu'jueiv. Mv baac meih mbuo i hmuangv oix zuqc zoux longx nyei sic. 500 hnyangx liuz, yie cingx daaih bun meih mbuo i hmuangv haih maaih fu'jueiv. Yiem naaic daaih naaic deix i gox Juqv Hungh oix zuqc siouc zuiz 500 hnyangx. Yiem naaic daaih naaic norm laangz mienh se kuh yiem kuh nyanc yietc liuz mingh aqv. Maiv maaih jiex wuom yiem naaic norm laangz aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.